Gak usah khawatir kalau pakai Face AI karena gue pakai mikrofon di sini, jadi harusnya suara nggak ada masalah. Jadi eh ya bulan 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 musim gugur, coba ngerekam gimana dengan suara ini, dan kita bermain kereta-keretaan di sini. Mungkin kelihatan keretanya seperti apa, dan kita lihat bagaimana bentuk kereta-keretaannya, apakah bagus atau enggak, dicek. Yes, gue bakal sering-sering vlog juga di bulan-bulan kayak gini, bulan musim gugur, karena memang adalah saat yang paling bagus buat ngerekam. Oke, itu aja kali ya. Tes dulu kameranya bagus apa enggak. Thank you.